Security diye, agoló to OC raikké Bangalor border ore sorkare. Agoló to OC raikké. Tóile fóti onorar uore duk ar ekkán aibó de yíano ekkán ciz, mone mone báfa zadde, bálailla gore, buzíyore goríle to zen ten, toódda buraiyó, maincé yían boddain no gore. Kessú manúic Mogor sáñt dibolla zaibo, en hoddé yían onora fúno dóbo. Kessú manúic kemor torfottí añára Mogore sáñt dibolla zaiyum. Mogore sáñt diyum mane azadir bák lodde. Azadir bák hoile azadi tuñí faiba de, faiba ne náki no faiba yían fore. Azadi tuñí faiba ne náki no faiba yían fore, Moge faibo ne náki no faibo. Aijja to Mogolloi cúru no gore faibo, azadi far hontí. Ar duniyai endilla ekkán kontrol gorí félaiye, onora no zaile udda sáribo. Ó Rohingya báiyain ókkol, zará héçe zaibolla buli ore sóra hoçé, azadir bák loibolla buli ore. Duniyai endilla ekkán kontrol goijje, héçe onora no zaile, no zaileo sáribo. Mor dur ekkán giya eriya. To onora zaibolla buli kucíc goródde óile, yían onorar uggúa alok hísab share goijjí dibo bekkúa. So, Rohingyare zetokkón, Rohingyar darboiya zetokkón asé, Rohingyalla ham gorér zará hoór, sóluk nai diyéri, zar zar gá tete gorér gorér. Sóluk nai diyé tolla homor ódde yíano cóñço mikká dahá zar, dahá no zar. Toi ítara zetokkón darbarat asé, ar hodún dase oinno koumore Allaye Rohingyar ham gorát di. Oinno koumore hodún Rohingyar ham gorát di. Toi zodi se ín ódde óile, ítara ham gorát táikke de óile, dinbor Bormar maincé larái gorí Min Aung Hlaing, Min Aung Hlaing yían hoi faijjé. Rohingyare te na NLD accept goríbo, na Rakhine Mog bagi ókkole accept goríbo, na PDF ókkole accept goríbo, no goríbo Rohingyare. Goríbar 10% chance udda nai. Kiyá tarár lei amur mazé, tarár mafa zufan mazé cisi bano uçé. Uggúa hoódde, añáttu abbar uggúa goru añzi geli goi. Toi gointoi giyé dar, e surar mazé de, ehón na gona bedat, age te gona sóiyi accíl. Toi hádis Kuranor noóileyo maincór átot sóiyi. Gointoi giyé dar sukor góddara diyé, hóde indi ekkán gor, tor goru aibó enko. Tor goru aibó enko, lekin añáttu acá gorí boi táikkilam. E hoóñtte sendaf ragor de bosór. Sendaf ragor de aci esthor mazé hé bosór. Añára gom gorí gura. Lekin goru no aiyé. Thoijjare hé goru gán no aiyé, hóde tor goru ya ziyañta nai, foila ziyañta accíl, ya mori giyói. Sukor gor arekkán dor. Arekkán dora bái, yían ma fori ore saá de hóde tor goru hámraiyé. Ar no aibó. Héton bade acá giyói. Yai hoidde Mogottú ekkán hodún acá asé. Híkka niyot de. Ítara hoódde apá naingendo banaiyum, naingendo. Apá naingendo banaiyum. Mane ki, bafor dilla dec banaiyum, Arkan naingendo ziyán asé, Arkan naingendo re de asé, apá naingendo. Bafor dilla dec banaiyum enko. Zubair, jazakallah khair. Ar uggúa Salim, ki lekké de, Hafez, ki ekka lekké dun. Toi, Moge hoódde apá naingendo banaiyum, bafor dilla dec banaiyum. Ítara gonar mazé fadde. Hoçé fadde, añáttu goru añzi geli goi de, uggúa mena biric goru. Gai goruye de asé bosóttiya cingting darani. Bosóttiya de asé cingting daraibo, hal tal farai baiccé mazé, forotte zaiyóre biya de uggúa harul so. Dóra sono biya. Toi uggúa biya dibo cing mena. Mena óile mena buli hoiyóre, toi bolaibálla kucíc goijjé goru yó ben debal fán janta gor. Aker to sendaf ragor de héçe, o, eskulla fuain ókkol zai zaiyóre de asé, Ruksin Nogor nuwa, héçe maincé sugul loi zaiyóre. Forotte sur honna hoi faijjí, hoi failló, gali, gali, goru uggúa loi giyé de halas. Maito dito. Añár baf uggúa goru dese na, hoilé mailo dito. Lekin gór biri uggúa dóñr accíl de íba loi giyói. En hoilé ekka beza lager de ri. Moge uggúa acá. Tuáñra nai hoódde gór biri uggúa dóñr uiththé de. Zibá tuáñra nai hoór, Mogor Mog.